Geupeugah lé Abu Syik di jameun, ka peugöt droe ka lagèe aneuk manyak Rabu tu ka. Kiban aneuk manyak Rabu tu? Peugah haba sikunca tabu, hareuta indatu tareumpok peugala. Nyoe keuh geutanyoe teumasok. Nyoe geutanyoe nyoe ureueng peugala lampôh indatu. Putra na tabu di nyoe. Ka tagob mandum. Geutanyoe na carông hue meuntèe sipat peubloe lé supo ho. Hai bèk ilèe tapeugah peue laén, nyoe ata kupeugah nyoe ata meukeue-keue, meunyoe beungèh neuka keuh, ka keuh éh malam nyoe meuteun dua teuh, hana kujak lé keu. Ha, sama aja tapeugah sapeue pun tapeugah beungèh nyoe. 3 minggu nyang ka u likot, hana kupuro-puro, hana kupeugah-peugah pih. Lôn beudôh, lôn jak keunan, lôn jak bak kuburan. Lôn jak saweue, kubu nèk tu di ureueng peugöt nanggroe. Lôn jak bak kubu sultan, lôn kalon, ya Allah, Teungku meunoe kubu raja. Nyoe meunoe, ya Allah, nyan sidroe lôn. Lôn dak, lôn ngieng, lôn peurati, kukalon pageue ka rhot lam krueng. Meunoe lampôh raja, ha? Nyan sidroe ku. Mana biar ku nak peugah bak kamoe, nyoe ka ramé ureueng droen, ka na pat kumpépé, uroe nyan tho deungoe meuruwa. Peugah. Jadi penasaran lôn. Dubnoe ramé geutanyoe maka masak nyan saboh teumpat han jeulaih. Lé donya iteupeue na ureueng inoe lam sagoe nyoe, artinya na ureueng inoe di Aceh, sigohlom leumah Indonesia. Thon 840, gohlom 1000. Nyoe uroe nyoe 2000 ka thon Masehi. Watèe nyan barô thon 800. Ka trok dan ka na peradaban, Islam ka berjaya, ureueng ka geuseumayang, man kerajaan gohlom geubina. Masa kesultanan pada 840, nyan sejarah baroe jih. Sejarah awai. Kok bisa meukeutakalon hana terurus lagèe nyan? Lampôh-lampôh rumoh laén di ureueng nyang na-na péng, meukeunami ikeue rumoh jih, sedangkan inan meuabèe-abèe. Begitu cara mensyukuri nikmat Allah. Andai kata hana ureueng nyan, pat alamat geutanyoe uroe nyoe? Resiko watèe geujak keunoe teungku nyan gadôh nyawöng geudum lam laôt. Lôn lawét nyoe teungoh lôn peuseutôt seujarah, bèk roh geutanyoe aneuk umpah umpéh. Bèk roh geutanyoe aneuk rabu tu, lôn ci cuba. Maka uroe nyoe lôn mita ngon, lôn meuduek-duek deungon ureueng tuha-tuha, ngon aneuk muda-muda meunyoe na watèe lôn duek, tapi ngon aneuk manyak nyang peumumang-mumang droe nyang hana galak teuh. Pakon? Hana beurita bak jih. Paléng-paléng meunyoe bit taduek tanyoe, na boh seudeukah. Boh seudeukah. Meuri keudeh aneuk ureueng papa. Pai muphom canggu hana sajan. Nyang keudum nan ka gasien. Adoe preh-preh boh seudeukah dia ureueng. Mengemis untuk berbuat dosa. Nyoe ban hina keu ureueng Islam. Dan teuduk-duk na hina awam NC. Demi dosa, berani mengemis, bahkan tidak ada rasa malu. Ya meuraheueng lakèe boh seudeukah. Taboh seudeukah lé, tapi kem taboh bing dah. Singoh teukeunong keu kubi gugah. Kai musyawarah. Demi dosa uroe nyoe mau berbagi. Begitu ironisnya udép ureueng Islam lagèe nyoe. Teukeudi meunyoe teukeudi tapeugah ata nyan, iteuôt lé awak laén. Urusan kah? Na habéh péng ma kah? Hana, meunyoe habéh péng ma lôn sikutai. Karena ipeuhabéh péng ma droe. Tapi mak jih nyan syedara geutanyoe. Bèk meunan neuk kamoe su. Keu masalah kita punya salah, wajar geutanyoe manusia na salah. Tapi sampai kapan geutanyoe bertahan dalam salah? Sampai pajan geutanyoe bangga dengan kesalahannya? Nyang memang lé geutanyoe udép hana lagèe nyoe sabe-sabe, hana muda sabe, hana udép sabe nyang ka teuntèe na maté di hadapan mata. Apa yang mesti kita lakukan untuk ureueng nyan? Lôn peukab-peukab, Teungku. Lôn peukab-peukab. Meunyoe thon 80, 840 ka na Islam keunoe u Aceh. Thon 840 ka na ureueng nyoe keunoe u Aceh. Bahkan bukan orang pura-pura. Generasi yang keenam daripada Rasulillah, gobnyan ka trok keunoe. Lôn jak u Sabang, lôn kalon bak batèe prasasti nyang dipeugöt sebagai monumen. tahun 1920, Sabang, tepatnya Pulo Rubiah, tempat pangkalan ureuëng jak u haji. Kiban hebat. Wajarlah Aceh nyoe na seuramoe Mekah. Dari Aceh ureuëng geujak u Mekah. Aceh nyang jak u Mekah nyan pat? Intan toh Aceh nyang biet-biet seuramoe teuh. Bandum Aceh seuramoe Mekah, karena melalui dengan ureuëng-ureuëng nyang na inoe di Aceh. Ureuëng-ureuëng laén geupreh-preh pajan trok musém haji, keunoe bak geutanyoe geujak. Geupeugét manasik haji bak teungoh laôt, dubna hebat nèk geutanyoe. Bak teungoh laôt geupeugét teumpat manasik haji. Soe peugah bak droeneuh, Biya? Dua goe minggu barô mak barô lôn woe. Ilôn ka barokon na cit lôn jak-jak u Sabang lagèe droeneuh jak-jak u Sabang. Hana teuseuntak teuk meunyoe hana tapeurhatikan. Geupeugah lé ureuëng nyoe, "Abiya, nyoe tajak kali nyoe tajak beutrok bak asrama haji jeuet." Pat asrama haji? Di Sabang. Intan teuh meuiduek asrama haji Sabang, kai banda asrama haji. Kon bak asrama haji jameun. Pat mah? Di Pulo Rubiah, tapi kamoe hana meuya eu cit lom. Tajak-jak na u Imbok, tapi até teunajak keunan kadang ka hana beudé ka tawoe lé lom. Meunyoe teukeudi neutem jak keunan kamoe meujak. Jak rombongan-rombongan, mé ureuëng ramé-ramé. Lôn ngieng teungku bangunan, kon kayèe bangunan, beton. Dubna gagah hai lé nyoe tacukup seumangat lé biôk sapo. Bèk gadoh tapeubangai-bangai droe di nyoe. Mantong na seujarah nyang pat ubé raya. Nan teupeue lôn malam nyoe kujak keunoe mak bèk tuwoe kuputra maksud. Tujuan lôn lôn jak meuduek-duek ngon droeneuh malam nyoe. Di ateueh bantuan syedara-syedara geutanyoe nyang na di sinoe. Di ateueh peutunjuk daripada gurèe-gurèe nyang na inoe di Meuligoe nyoe. Baik Teungku Raja Imum Chik, mandum pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, para pemuda, para tokoh-tokoh pemuda. Lôn jak keunoe Teungku na reuncana lôn. Tapi meunyoe reuncana nyoe hana beujalan, meunyoe hana soe tanggong jaweueb, lôn kuatrek. Pakon na trek Abiya? Hai buet-buet teuma. Hana jeuet tamusyawarah sapeue. Peue teuma nyang droeneuh musyawarah Abiya? Ilôn nyan inan, uroe nyan jih lôn peugah, euntak ngon uroe nyoe pat nyang lôn duek nyan kupeugah. Nyan bak kuburan Sultan, bangunan silapéh ka na, nyang na lam lumpo lôn dari kujak uroe nyan hingga ngon malam nyoe ka kumeulumpo-lumpo. Nyang hawa kusingoh beungoh beuna, kareuna han kungieng lé, seucara pribadi lôn depresi. Watèe lôn mupèp-pèp kadang-kadang ateueh panggong meuri, bak lôn peugah haba kadang na meuri bingkeng ini itu, lôn bèk neupeureumeun. Pakon lôn ureueng han sép deungon. Hana taéh-éh ilmu. Maté hana éh-éh, Abiya, na peubri gen droen keu gob. Mai droen dum neupeubri gen droen keu gob. Keu manok bungéh nyan jai. Artinya nyan wajar geutanyoe manusiawi, geutanyoe manusia. Nyang reuncana nyan inan bak kuburan nyan. Meunyoe teukeudi pakat, meunyoe dubnoe ramé teuteupeu seuleusai. Peue teuma tapeugah habéh. Tapeudong ju inan saboh. Tapeugah dilèe beukaleuh. Kon tajak meudawa. Sabab nyoe peugöt keu akhirat teuh. Tapeugöt di donya keu modal akhirat. Pekerjaan dunia. Bèk tajak peureumeun keu haba ureueng. Nyan ureueng nyang hana seutuju pasti munafék. Meunyoe ureueng protes pasti jih hana cocok, hana layak, hana galak ipeugah. Beuna teumpat inan beunormal, lampôh ubé raya sampoe trok keudéh u likôt, ci peugöt laju saboh dayah beuleungkap ngon sikula untuk yatim piatu, paleng kureueng nyang na inoe peureulah, keu ureueng nyang na beulanja udép, maka ureueng nyan meunurot keuadaan lagèe keusepakatan, meunyoe ka aneuk yatim piatu, peundidikan inan free. Lheueh tapeugöt, han jeuet jak beuet 3 buleuen. Bèk 3 buleuen, dudoe ka jak rabé kaméng lom, nyan han cocok. Meunyoe ka tapeugöt, teurimong ureueng, soe nyang jak jok tatuek. Jangankan aneuk ureueng Aceh, ateueh nama aneuk ureueng Islam tateurimong. Lagèe buet nèk tabeurojéh. Tabangkét keumbali. Pakon tameulayi ngon aneuk yatim? Aneuk yatim nyoe aneuk mutui, yatim piatu, aneuk ureueng gasien. Meunyoe hana soe ngieng kalon teungoh yatim, awaknyan rayeuk keudroe bacut-bacut. Watèe ka rayeuk teungoh peubuet brok mungken. Nyoe kon. Toke sabe lawét nyoe, nyan meunyoe tapeuriksa aneuk yatim jameun dulu. Jareueng teungku ureueng kaya jih keu toke sabe. Hai rumpok seumiké jih keu péng hareuem nyan. Meupéng hareuem mak, ata ayah hai keubah hai toh pabek. Man di awak-awak nyang ka jeuet keu toke sabe nyoe poh awai keu kaya. Kon teungku, dasar mula meukarat. Mai rumoh sakét, péng meusiribèe that. Adoe ka deuek i rumoh, nyang na deuh nyan keu ata hareuem nyan. Leubeh-leubeh uroe nyoe cukup mudah ka. Barô jih 'oh watée nanggroe hana lagée nyoe, sabe nyan hana itamong lagée-lagée le nyoe. 'Oh watée ka sabe keudroe-droe teuh, aléh soe-soe lé peutamong. Ka jeuet musyawarah watée ka sabe keudroe-droe. Kiban lé reumpok sabe teuh 7 ton, akhé ureuëng preh surée di laôt. Meungkot hana roh 7 ton. Meunyoe roh eungkot sigoe laboh 7 ton, nom bot. Tapi sabe han nom, itu 'oh peublueng. Hireuen. Kiban cara sampai na lagée-lagée nyan. Pajan keujadian sabe muda-muda nyan itamong? Lheueh damé. Man salah damé? Hai, na salah, tapi lheueh damé. Berarti berdamai semuanya, damai dengan syaitan. Damai, kita berdamai dengan iblis. Kita berdamai dengan syaitan. Kita berdamai dengan api neraka. Nyan makna perdamaian, meunyoe ngon dosa. Tapi rahmat nikmat nyang geujok lé Allah Taala kon keu nyan. Nyoe uroe nyoe hana pakat meupasalah-pasalah ku. Lôn hana cocok. Meunyoe neujak puroh lôn dan han lôn tem. Neujak puroh lôn dalam bah konflik. Konflik dengan masalah nyoe, saya tidak mau, saya undur diri. Pakon? Ilôn le that buet ku. Han kurumpok seumiké mandum-mandum. Meubeuôk buet ipak dayah, nyan 300 droe aneuk yatim piatu nyang ka lôn jak cok 3 droe sapat. Teumasok na aneuk miet nyang daerah nyoe, nyang ka trok i keudeh. Ka lôn tueng kareuna ka geujak intat. Barô na trok saboh treuk, até han kutueng nèk ka geuklik. Nan teubé cupo trok aneuk yatim dayah lôn barô. Glah 3 SD. Ayah na idong piang sabe lom. Mam putra si pajoh jih, silang ipiang. Nyan silang haji eu, nyan silang toto nyoe haji peuduek jih, silang-silang tanyoe jih biya kan. Haji peuduek toto jih pakon. Nyan icok silang, ipeuduek bak babah, icok kèh, itot, ihirup ju. Inoe gampông nyoe na awak piang silang kah? Inoe awak biai kamoe hana meunan, meudeh keumiet mupiep. Hai, kamoe na tho watèe mupiep hana awak piang silang kosong. Oh, nyan na lagèe nyan, nyan pih hom lôn pih hana meuho. Kon nyoe, kon nyoe bah, nyoe tanyoe nyang ka tapeubuet-peubuet salah. Semua manusia keupingin bertobat. Meunyoe tatanyong bak awak nyang ka peubuet nyan hai adoe meutuwah, kabi bu mak keuh, kabi bu keuluwarga keuh, ngon nyan péng, hana yo keuh teungoh uroe kiamat. Meunyoe pih tatanyong teungku meuléng-léng ie mata. Paléng-paléng ijaweueb. Kareuna ilôn pribadi ka lôn kuteumanyong bak awak nyoe. Peue hana reuncana piôh droe? Putra ka kapeubuet. Untuk apa kaya kalau ujung-ujungnya masuk neraka? Ka jeuet geutanyoe tatobat, man ureuëng laén nyang ka abéh sakét ibuet geutanyoe peuki meusabab buet geutanyoe. Ngon gara-gara peukeurjaan geutanyoe ka abéh meuganggu pikeran gob dum. Hé, aneuk gob nyang ka abéh pungo. Aneuk ureuëng Islam nyang hana jitu'oh lé meuseulaweuet. Ureuëng beriman nyang hana geutu'oh lé kiblat. Ureuëng beriman nyang hana geutu'oh lé seumayang. Peue salah? Kareuna salah ka rusak pikeran. Pakon rusak pikeran? Roh ipajoh makanan nyang hareuem nyan. Soe tukang peuna geutanyoe, itanyoe hana pungo teuh. Keuluwarga tanyoe seulamat, tapi keuluwarga gob ka ipeugah haba krek-krek sapeue. Tanyoe malam nyoe tatobat, oke, kita malam ini bertobat. Tarhah jaroe, nawaitu lillahi ta'ala, lôn ka kutobat, ya Allah. Ubena salah lôn neupeumeu'ah, kita mudah mengatakan, yeh ureuëng nyang ka pungo jih kiban cara tapeutobat. Geutanyoe taubat pribadi mudah, bertobat secara pribadi mudah, tapi ureuëng nyang ka rusak-rusak jih, nyoe soe tanggong jaweueb? Lôn watèe kutanyong ata lagèe meunoe, nyoe peurtanyaan lagèe kutanyong nyoe, na kutanyong kujak meureumpok langsong ngon awak nyan buet. Nyang keu nyan Nabi Yakub mok ko. Ma, agah na kupiôh lé ju ngat tiga. Ye, cara seumiké. Siata-ata ka tamong nyoe kutamong beulupa haju kudeh. Boh ék cocok nyoe jawaban kiban tamusyawarah meunyoe nyan peundapat. إن الله وملائكته يصلون